ແລະធ្វើអ្វីមួយបានចម្រាញ់បានជោគជ័យច្រើនតែគិតថាខ្លួនឯងហ្នឹងគឺវាមានសំណាងវាហេញណាចា៎ចំណែកអ្នកដែលធ្វើទៅមិនបានជោគជ័យអត់បានសម្រេចហ្នឹងថាមកពីសយចឹងណាក៏ប៉ុន្តែនៅពេលដែលគេស្រាវជ្រាវរកឃើញពិតប្រាកដទៅគេថាការពិតវាអត់តកតងមួយហ្នឹងហេញឬសយទេវាតកតងរឿងសមត្ថភាព ហ្នឹងចឹងណាបើតកតងរឿងសមត្ថភាពខ្ញុំនិយាយចេះគឺខ្ញុំអត់សំដៅថាអ្នកដែលគាត់ជួបបរាជ័យហ្នឹងថាមកពីអត់សមត្ថភាពទេណាអូខេហ្នឹងណាឬខ្លះយើងលើកលែងចោលឧទាហរណ៍ដូចជាបញ្ហាកូវីដ 19 អីចេះគឺគ្មាននរណាបានដឹងជាមុនទេណាហើយដូចវិស័យទេសចរណ៍ដែលគាត់ជួបប្រទេសបញ្ហាហ្នឹង ទោះបីអ្នកណាប៉ាកែប៉ុណ្ណាមានសមត្ថភាពប៉ុណ្ណាក៏អត់ដឹងថាទៅធ្វើម៉េចដែរព្រោះភ្ញៀវលែងហ៊ានដើរអីបាទណាបាត់ភ្ញៀវអស់ទៅហើយយើងទៅធ្វើម៉េចបើថាមានភ្ញៀវយើងរកភ្ញៀវអត់បានអាដែលយើងទៅដើមភ្ញៀវអត់ឈ្នះគេបើថាយើងអន់ប៉ុន្តែនេះយល់ថាម៉េចបើអត់ទៅអត់គ្នាណាសម្រាប់ខ្ញុំសម្រាប់ខ្ញុំការពិតខ្ញុំអាចរកថាវាសំណាងទៅចោះដោយសារយើងនៅក្នុងវិស័យដែល ដែលវាអត់ពាក់ព័ន្ធមួយវិស័យទេសចរជាធំអញ្ចឹងផលប៉ះពាល់ដែលមកជាមួយយើងហ្នឹងគឺវាមិនធ្ងន់ធ្ងរវាប៉ះដែរតែវាមិនវានឹងក្នុងសុខភាពធ្ងន់ធ្ងរហើយឈ្មោះថាតើអ្វីដែលយើងអាចទប់ទល់ជាមួយនឹងស្ថានភាពអាក្រក់ដែលយើងបានជួបប្រទះដូចជាខ្ញុំឆ្នាំនេះគឺថាវាកាត់កបមែនតើហ្មងគាត់ថា កូវីដ 19ហើយចង់ទឹកចំនួនទៀតបាទចា៎ហើយជន់ហ្នឹងគឺថាលិចចំតែមកបន្លោះរោងចក្រដែលចម្ងាយដីប្រហែលជាគាត់ថា2 គីឡូម៉ែត្រចុះណាប៉ុតពីហ្នឹងអត់មានគេលិចលងអីទេមកធម្មតាយើងហ្នឹងគឺថាវានៅចំមុខទឹកប្រហែលលិចទៀតអញ្ចឹងក្នុងការដោះស្រាយបញ្ហាដែលយើងជួបទៅ កូវីដ 19ទាំងទឹកចំនួននេះខ្ញុំអាចនិយាយបានថាយើងញែកចេញទៅជា3ដំណាក់កាលបាទដំណាក់កាលដែលគេហៅថាយើងមានផែនការច្បាស់លាស់មុនបាទយើងមានផែនការរឹងមាំផែនការអាជីវកម្មយើងច្បាស់លាស់មុនហ្នឹងអញ្ចឹងការពិតយើងបានកសាងរចនាសម្ព័ន្ធអាជីវកម្មរបស់យើង យើងបានរៀបចំរចនាសម្ព័ន្ធអាជីវកម្មរបស់យើងនេះគឺបានល្អបានរឹងមាំហើយបើឡោះហើយទៅការពិតបើសិនជាអត់ជួបកូវីដមានន័យថាយើងត្រូវមានកំណើនច្រើនមកគួរសពទៅនេះហ្នឹងតែដល់ពេលវាជួបកូវីដយើងឧទាហរណ៍ថាយើងឧទាហរណ៍ថាអូខេផែនការរបស់យើងឡើងពី 100 ទៅ 120%ចឹងណាចាដល់ពេលវាជួបកូវីដវាប៉ះពាល់ 40 អញ្ចឹងមានន័យថាវាថយពី 100 មកត្រឹម 80 ទៅនេះហ្នឹង ចឹងមានន័យថាចំនួនឲ្យការកើន 20 វាមកដក 20 វិញចាលោកកញ្ញាចំណុចឡើយនេះយើងរៀបចំហ្នឹងប្រហែលខែតំបងដែរសម្រាប់ចាស់ផែនការនេះមួយៗហើយបើសិនជាយើងដាក់ផែនការទាំងហើយវាកលៈទេសៈវាប្រែប្រួលដោយករណីកូវីដករណីទឹកជំនន់អញ្ចឹងយើងបត់បែនយ៉ាងណាបន្តទៀតចឹងក៏ប៉ុន្តែបើសិនជាក្នុងសហគ្រាសដែលមានផែនការត្រឹមត្រូវណាទោះបីជាប៉ះពាល់អីក៏ ចង់និយាយថាយើងអាចមានពេលវេលាសម្រាប់ដោះស្រាយវានឹងគាត់ពេលគាត់វាដែរវាធម្មតាបញ្ហាឯកដោយវាកើតឡើងវាមិនមែនព្រឹកភ្លាមហើយឲ្យយើងទួលរលំទេទេមានន័យថាវាមានពេលគ្រប់គ្រាន់ដើម្បីឲ្យយើងរៀបចំខ្លួនក្នុងការគេហៅចាក់ចេញពីវិបត្តិឬក៏ទប់ស្កាត់វិបត្តិដែរវាមិនអត់ទេណាបើយើងមានផែនការក៏ប៉ុន្តែនៅពេលដែលយើងអត់មានផែនការជាមុននោះវាមកដល់ព្រឹកគឺ ពេលយើងរៀបចំផែនការគ្រាអាសន្នហ្នឹងក៏យើងអត់មានមូលដ្ឋានគ្រប់គ្រាន់ដើម្បីរៀបចំផែនការគ្រាអាសន្នដែរដោយសារបើយើងនិយាយទៅយើងវាអត់មានទិសគល់អត់មានដំណោះស្រាយសម្ព័ន្ធមកព្រមណាហ្នឹងហើយតែពេលអញ្ចឹងទៅឧទាហរណ៍ថាពាក់ព័ន្ធមួយខាងហិរញ្ញវត្ថុចុះទៅនេះបើយើងអត់មានផែនការហិរញ្ញវត្ថុផងពេលដែលយើងមកជួបបញ្ហាពឹបភ្លាមយើងអត់ដឹងថារលុយរកកាក់មកពីណាដែលមកបំពេញក្នុងគ្រាអាសន្នហ្នឹងតាន់ទេទៅញ
thà bị ca dân nó bị miên bầm màn đau tiêu thì chu pa nhà hà tốt dân đang thà lôi cạ mà dân nó bị ai tốt ban để giải phê nào thế nhỉ chẳng đâu phê để dân cập phong để tốt và thằng ông để giải phê nó cứ
dương thử miên ca chlát vi nó không ca bọt bài hả nâng bằng trong trong vậy thà muốn ổng lòng phí là nâng cổ ok nâng chứng à nóng ổng lòng phí là tại sao tại dương miên à môn nâng á tại nóng ổng lòng phí để dương cục cung tự chua phanh hà nâng dương năng thảo ok phân thiên đồ bọt dương vì ai tư mô rùi ba thà phổ mùi khai tiền chứng chứng dương ổng rong trăm bao phổ mùi khai đi mà dương trâu chấp ông bị thiên đại ca phim dương ụ thì ho tha ok hai tí mũi dân thật bật thoi chùm nay mà phê phía rồi hai tí phí dân bật thoi mà phê tiết rằng dân ưu đó mà dân dân thân là phía phía chết là thôn đâu thôn đâu hai tí bấy dân bật thoi mà phê tiết rằng tại đọc phê bật thân chỉ dân ọt miên thanh ca năng rừng mòn thế dân ọt đang thật thật thoi bảo màn này và hai bật thân chỉ đọc phê chôn mà thêm với dân ọt đang thật thêm bảo màn này chân trong trong chủ nghĩa bom ôn này của bông sáp nít cứ cà bất cà phơ than cà cứ sầm khăn na hơi nơi bên để dương trong mặt bàn tờ tam sụp kịp cá cứ miền này tập bên để dương miên than cà lọ than cà chỉ mùi của than dương toàn để dọc than cà để miên hơi mọc mặt bàn tuy từ mình bởi thân chỉ dương ọt miên than cà thì miền này ha liêm liêm nắng dương thời gặp tam kết rô kết phơ than cà là bây giờ mà tục tôi lên này mà nuôi dương cà na dương thi dương rừng phút dương khát bóng dương chụp stress và chụp cao và bạ chất miền tây khá là hôn bao thể hào thật đi press rồi tiết đó vì sửng pin từ luôn anh tiết phim chan bay bao dương nắng cứ bia cứ bắt qua mình thể dân rương đại dương ai cất khơi như bay tôi chưa cất lên khơi nhỉ mà cha trong chân mày cái đấy cha và cha ở lô cái này trong chân mày đấy xong mà chân nói tiết anh thà miền cầm hôn chỉ trán cọt chầm nâu tịch tai chầm nái nơi ta tận đái cầm hôn khác bắt bằng chầm chả cứ tha chầm nái kháng là hậu đò là mình hiền tục bộc lực ai tha chầm ruột bẹ cả đà khơi tha campaign tham po chít ở miền chầm ruột bộc lực tế hai lục thaim tiền bồng rít chả ba cầm hôn mấy lòng pe covid đập bầm bún đài miền nẹt khác cọt hai tha bộ rập cà ri cầm đầu ta chầm nói là nên miền chạy đầm lầy giờ nè bà to tiệt chả tham tiền mình bật cầm hôn hết bà cầm hôn thay tiệt trăng trở lại này chả và tôm ôn cáp bớt anh ấy tiệt đây mà mặt đại dương trong sới trong dịch hà học cả ai bởi dương vậy chia sầm nôn bùa hà mó thà học cả đập nông pa nhà đập nông học cả thầy chấn ca bích ở đây để dương ba nắng đòi xa tại vì chỉ ở cát để nông pa nhà hà mình men đòi xa tại dương nâng miên phun thiên tra ơn thôi dương tàu ba mươi tỷ còn tái vì chỉ ở cát phụ thì họ thả một bộ bò nắng nông thế cái cách lõ họ mà đá nè và nông đồng na ca thế cái cách lõ dương tàu âm quân mà thay dương thật đọc mơn đó là bây chập tạm bà còn con trai đọc phêl xe thì cách dưới miên bánh hát thì dương phá tuân đọc bây mơn thì dương ai chập tạm bà thế nhé nâng này vì bố thì sao mà giang tiết thà bởi kê cầm phông tầm nà ca là ố kìa trâu ca dương này ta đọc phêl kì miên bánh hát bàn kì trâu ca dương chẳng hả chi bởi cắm miên phê khóa học viện đô chì nó bóp xin xin chẳng đài miền này thay nơi phim là dân trâu ca bằng toàn mình tên dân tự luộc hậu bằng tay mà dân ở trâu ca bằng toàn thế rồi cả dân ở trâu ca luộc hóm chứ phải ai của mán cái dân ở luộc mình dân chẳng dân ưu thì ho tha chi mà cam nó mà lại đọc mến này còn bà thân này bông tầm na ca là ôi hình phí mến đọc luộc tại chi mà cam nắng tầm na ca đang nó không nông sụp hiếp đây cầm bông ta lùng bá tầm lại biết đọc mến cầm bánh đọc biết cầm bông ta lùng bá ta bay mến cho luộc đấy ô dân thợ ca lui vậy đầm bay đọc lại ca lồng bà chẳng cáp bứt nhom tay để nó không ca bằng riết nhom tay để chạy dùng lệ thà quanh nhà ha rồi bỏ dướng vì ai chịu ca bỏ nẹt rồi tí ơi quanh nhà ha rồi bỏ nẹt rồi tí chịu ca rồi bỏ dướng chẳng ca để nhom chập đang bàn nó cứ đòi xa tay ở ca nè bản chẳng bên đây tha thì xa môi tiết dễ đây giờ cọ sắp hai dương liệt ở ca tại bây giờ vậy rồi là o đã tích hay dương chấp học các năng bàn hay bàn dương chấp làm phơi vậy. Chà, lựa cái như chẳng nói cho cả này ai miền tây sao ai hiện rupee gì năng tiết bàn này lúc cái ai cha dương vậy từ
tới thằng ngày nào cột chấn anh ấy ai tha lòng bên đi ai tham niệm niệm bông tại một miền như pay và rom hưởng ngày chi vật cam đủ là rừng ảo ca nên cái thằng miền tại chôn môi chùm luôn tôi nhất để cột ai tham miền chạy khổ bị say về như ngày mưa thả ảo ca nâng bài bài pan vàng mạch chấn anh ấy chả nâng trong ai cho bây giờ vậy trong vậy mình bàn tha u thì ho tha đành nông thom mà đá bao đại nhà chi cam kết à chi cam nâng lại đọc mượn bởi thân là thom mà đá dân oi một thay mới được kỳ ập cụ thể thế bởi thân chi kê miền văn nhà miền đây tha tập bay mới được kỳ lụa đại ấy hai đấy ban chỉ dân hiến thì pru dân mơ tư nhà na cốt tha nơi biết là sự kiếp ca tập lọc mà thom mà đá đấy dân đặt bay mới ban đọc mượn chẳng á và thay chớ bởi Obama thay dân rộng lui kê mà phước và dân ọt khla cho rộng lui mà phước đại thấy dân trâu riêng mưu anh đã có tiền dân miên chặt hộ bị sai giống lọp và sủng phi hiểu môi sủng phi vi can lực môn đấy trong thà nó khai đọc mối vì phục lộn nâng rô vẹ sang khơi nhảy chạm bán đấy cần chạm hãy cả bất nhóm ao sủng phi hình tăng phi cao phi khai mê xa đó mà tăng phi chôn năm khám ái phi dân chụp nha nó hay trong thà khai đọc mối vì phục lộn rô vẹ sang khơi nhảy thời à trong khai đọc mũi đam khai đọc pi đến chập đam miền vẽ sáng chạy ao mà nốt nông bị phục lố mà đam mình đây chạm bàn đấy cả nè chân mu là hết đại nhom hiến cứ đào ra tại thì mũi trong chập bỏ cá thì pi trong mưa khơi nhà na cột bạc hà ba nhà ha tô việt đọc cũng buồn lắm mà nốt nông à chập đam tục tròn bán và thấy năm pi con mà thấy mũi viên đang chập đam bỏ ra lạnh bị này thấy hết chân đọc pi chân mưa mà quẹt tất ha bên nẹt đang mưa mình đăng thay chị ở các quạt hạt ấy bạn dương từ chập bằng nhà mình dừng. Tại bây giờ nẹt mưa khơi nhớ dương cái thà cá bất viên mình men bằng nhà thế bây chị ở các thì bôi dương chập máu đầu bờ môi bờ khái xong phật bạt ấy. Thế nhé và xong phật bạt ngay giờ lâu rồi chị sẽ đánh ngày nay đi đọc nụ ngày nay đi đọc nụ nơi bờ tây on lấy cái chập đam chạ vẽ sang ao mình lúc đồng bốn tăng thì ngay khi đồng bảy thì nua. Anh chẳng biết đôi khi ông dây thà trong khai đọc mũi đang khai đọc pí khi mình vẽ sang chạ ao mình. Chia sẻ nhà. Bây giờ lâu. Và thay đâu xa ra đầm rích cứ chấp bị thay thì đọc buôn đi đó và thay thì đọc buôn thay nắng thì chấp đầm chân rộp liên đột tầm bây chạy hay ấy bật mình cứ trong sản đạp một chút VOA nó dừng khơi thay mà nẹ nó cứ trim đây nó không ca chạy vẽ răng nắng này ôi ta miến cứ tha nẹ miến lối tình chạy chân tớ nẹ đây là ra thay bị bao chú ý đời ta còn hót lùi được rồi còn chạy rồi ấy chân tớ có tìm trả vẽ thằng chẳng đợt thế nhé mà lo hỡi tập than là tiếp nấn viêm mau là o sao đốt chia ca đại dương phẩm mau mờ cái này ca phẩm mau mờ khi mà trao bị rụng phân tốc thế ô rụng phân tốc chôn ca dương che là rụng phân dương ọt miên tiếp chia vi là phong ca bị tiếp anh hà thế này vấn đề ca phẩm mau mờ dương ai mờ khơi rồi cái dương hai thằng chạm hậu bị sai dương ai mờ khơi thằng anh hà nấn gì nâng trâu chạp đàn bọc rai bán được chụp rộng bán được tiền nà tính nâng khi mà ưu thì họ thà ở lâu đi dân ách đăng thì là ta bạc sang ách mà to bởi tiền cầm của chi nâng tiền nà chẳng dân châm lái xa lại thà bạc sang ách đăng mà to bởi tiền cầm của chi dù cũng khóc khai bầy năm tỷ bọn mà thầy mùi dạng dù chẳng dân đăng thà bởi tiền dù cũng khóc sau tiền tại bầy khai tiền đi nâng này đại dương vì dân nâu phi nâu phất đó nè và to phi năng tới mẹ anh hai dương và hé bàn tay dương thì lên thi nâng này ô biên miên là bọc ta phi hỏi chẳng chà lộ kênh hiệu chí lít khăn ông áo ca này đái chá khơi thà lộ miên phiếp chá tùm nâng khăn ông vì xài chì vừa cam đọc rằm phí chá mà cho chí cử bật đồ bật đà nệ chùm nụ anh đái khơi thà cả lạc xã ní dương ứng COVID đập bùm bùn thà vì bạc tích tơ vì mau vinh vì thà vì chá tì ọt trâu chẳng chẳng ta lộ kênh dụng mơ khơi thà vì xài ná bà miên sạc đàn bộ khăn nâng ngợp lãng chá chí ứng đọt chùm mùi nâng phật phò chết chá chia tu tấu vì say đèn óc bị bẹp quan thì và vì say đèn óc bị bẹp quan thì bờ ao nhom chơi ở chom món nhom tha vì say na đẹp lẹ lăng chuyển ký nó không nông là máy covid nắng á vì say nắng cùng miên ở căng ngược lăng với chơi chỉ game một nắng này nhom trong chun chia cả tệ mình đất muối từ thành bây giờ bên dương đại cầm phong tam đàn sắp đặt có bên chỉ thuộc sơn hà nít hà nó không là đành sẽ tới cái how we shape nhầm
trong khu vực so ví này ví đôi mua sự thi ví giống như này chẳng hạn ví xếp và ví xếp lên sao chẳng hạn thế nhé trong ông ai đang không bằng hai nhân này nè có những cái miền miền ví xếp nhá này ok mở khơi nhé chẳng và ví xếp miền này tha tu ở so ví và à so về giống mà vợ bên nhà bà đang học về và nó vừa on lấy học ví tiện học ví xếp nó miền này tha pil về chốt nó về chốt vào tao mòn chẳng á, tại đòi pel vì à na cho phăng chừng kia nó cứ tháp pel vì chắp đầu lăng vĩnh cũng bị lăng phao mà, ủa thì họ thà vì say nó đây vì đang lăng vĩnh cũng chừng kia, cứ vì say thì sẽ chọn, và cô thì sẽ chọn và bắt qua thun chừng kia mà, đặc biệt là việc quát lăng phăng chừng lăng vĩnh cứ thì sẽ chọn và lăng phăng chừng kia, nhưng mà ủa thì họ, cao khai bằng mấy ra tháp bị bán luôn. À để nhà ao miên à thay chụp sầm rác chụp nốt trôi nam thay mày bên đấy đang ngày phổi trôi nam quá giờ họ bàn chụp còn cặp bên nắng mình ao miên chụp nửa chất hà ao miên cá chong ấy đi cục cồn bàn ao hơi ấy chẳng hết à ấy khai bằng mấy nhưng ba tội miên cá chụp sầm rác chụp nốt trôi nam nơi ta mà rung mình đi than đi môi cỡ đây thì ở đây che sầm nặng còn thà ở đây môi môi cứ thấp pin trong ngõ mỏng trong trăm bàn thà bên nắng trong tàu sài mà lốp tôi đã đây cái chuyện kia mà cô admin có tốt đây pin không nè pin thế mà chẳng hai đấy bạn thành chẳng dương mưa là lâu nít cứ mình nung phồng phồng là khôi tròn này cái gì dương tầng kia nó phồng phồng khôi tròn này bờ sân là thắng bờ là thắng ngang đằng bên là bàn à tù vịt đằng bên tàu bàn tứ hàng hà anh của bàn tàu này tàu nó vừa tù đúng đấy chả khôi nó đấy này à tàu tiền mau chênh bị cha tự là anh thứ ca chênh bị là anh thứ ca tao tiếc nó như mẹ rom thay chỉ vẫn cứ mặt trong luôn đâu bạn nắng ấy mình chắc này cha dương trong thay ở về miền bắc khăn về miền holiday ấy chân tao ở quan tao khóc bị cha bị ấy vậy chân hôm nay dương miền ở mà lấy nhom mặt con cất bao tiền để cho mau bị cào ấy nhom cất tiền để cho nông sản này dương miền đọc của mũi liên nẹt mình chắc này cha đọc của mũi liên nẹt không cất chờ anh pê dương cất tầm mình nẹt nông cho nó đọc của mũi nẹt miên mà nẹt cho đại tròn đa liền on ơi đại kỳ bạc on on là covid nâng tơ bát này đa liền đó này nâng chân miên đây thay dương miên mũi lừa đọc của mũi liền mũi lừa đọc của mũi liền bản thân gì dương vô một côn máu dương lần khơi hai mà nốt tiêm đa liền nhá trong kết thật tạm ở đây mũi lừa đọc của mũi ấy này chân tôn cho tôn mũi miên này tha dương miên mà nút à đây mà liên của mũi sai nè kiếm đa liền đó đấy chẳng chà liên bẩm của mũi sai nè kiếm đa liền chẳng trong ưu thì ho tha chạy chở mũi nâng của mũi khai đồng bốn nâng chẳng miên này tha lâu ao tập bắt covid đó để sửa cho khăn ông sốc ai nâng lang đo bảo man chỉ sam sập mơn nè khăn ông mũi khai chúng tôi theo vị cha na tha lâu bờ sen chỉ miên một lúc sam sớm mơn nè làm bay tiêm đa lên không mà khái chạy chỉ sam tập ngày đến miên đây tham mà ngay trâu miên nè để cho nó mùi mơn nè còn để cho nó sọc thế nhỉ chà còn đâu thì lâu dương chuột covid nó là một con họ ban rồi mà ngay họ mà con nè thằng ban rồi còn đâu là bây giờ phát covid on phát mà ngay mà mơn nè chà lỗ cái này dụ cho nó lơ tiệp sẹ đọc trầm pi chém hay khởi thác bệnh đông lỗ cái này dụ bắt đầu chuyển mùi nâng cán lơ công pua đôi chi chủng rồi bắt tập hợp chiếc khăn màn tên chỉ cá chạy đầm lầy giang nè đầm bay dương châu chương rừng mòm lơ tiệp xá hay từ chỉ môi nâng stong đa bắt tập hợp ai bắt cột bắt chê nâng cầm hôn chiết nâng kháng cai bắt tết bán chạy giang nè đại chả và nhom bán cất chuyển muốn nè tăng thì từ kia vì bán nát à ngày đọc nâng dương liên cầm để thì like nè nó dùng sạch đa năng kiểm rung là tập bỏ chết máu nhóm cất hết xâm thạc nhóm vô và kiếp trẻ sẽ đây màu dây mà cứ cao thì khai phẩm phân khai phẩm bay cả lòng tên ít dương miệng riêng trong cam bị tì muối dương hào khả ca phật khuất hạ trân hạ chết ca phật khuất chất rất hạ trân hạ chết ai nông ca phật khuất nâng dương khơi miệng hạ kri tố tội còn đáy miệng phật phân lọ còn đáy phật phân quát nâng nếu không tìm ra miền phải mũi phía rồi đó là phê phá lật phá để mau phía kia mất rồi chà lực lục hiếp phá đông phá thông quan đấy xong mình dây mũi phía đầm bay cà phía
cầm một tất cả nhà cà phê ở chi cầm bọc ấy à bắt đầu phong là non trôi bị cay mất hả quân làm hiếp nó bị bỏ đom bỏ ngon thế này bị ăn miếng ấy lên để bạn hay cái độ ban phai chiêm thế hay cái cục tròn tì ta nó cao sập phịa rồi nè tàu phê chẳng dương cao tiêu sầm nua dương cao tiêu sầm nua xua thà cho hai tờ vấy ban chỉ dương miên và lập tập phong là o phu phai dương kia được tiền nè còn bàn tay dương tờ đam tì ta cái hao tì ta luôn ai nhé thì bị bạn hao tì ta luôn ai và bây giờ mất công chế điệp tì ta luôn ai trong vậy tì ta nó bỏ dương đi tì ta tộc mai nó cao phân biệt bỏ dương đi nè cho hai đấy ban là bỏ vì cao mau kìm mà tờ đam ban cao sập thiệt rồi dương là bỏ nông sốc mà nè ban mui thiệt rồi cả lại thiệt rồi dương bốn đồng nè vô ban đọc thiệt rồi đó là phiên kim không vì cao mới kêu vô cao sập thiệt rồi nó dương cho ngon là chung mấy ban để tự nhìn chẳng chấn dương trao chiêu tới dân khơi thà hạ kia mai dân đại hạ kia tội nấn từ dương chọn ru riêng luồn nè dương ông che ru ru kia nằm bay ru tề nè dương ro à bị kí chở bạch bạch châu kia đang ọt bàn này dương miên mô tận nặng kia riêng luồn miên đây thà rồi hôm đó miên về khác thà sốc chất tranh kia tất cả mọi tranh kia này chẳng anh ban mùi phía rối cả bán ấy ôi là anh ai kìa tôi vẫn đang cắp bất cùng nứt tại dương ai có phút của trên cho mùi nâng là tập hò màu bị cao bán nâng dương trâu đặng phân thiên nâng bình chôn nè chẳng ấy bà cái hào thà ruôn mô lực phân trong mắt thở phân thiên nhầm thở mô lực phân nâng chẳng ngày nít nhung chong bật chẹt prap bò bôn cặp bớt dương admin tiêu đầm bay riệp ro pan ok tại nhầm dây là chuẩn mật cầm khăn bay bôn chuẩn mật thì cho chưa cầm nứt đầm bay dương vô từ cất bị ra là nà mới thay tớ cặp bớt cùng vơ rồi bò dương từ lòng màu nến ca cất rồi bò dương từ lòng màu nến tớ vì cất nó không nông lâu trấu rồi có vì cất nó không nông lâu nà muối đai viêm mình rồi sờ thấy bạn chỉ dương chuột kịp nè chúng trong này mấy ông phi rương ca đại dương ruộng mua lực hồn và miền tây ha chỗ đầm tôn mà ruộng bị trộn này hay nước nông sản khi khnà tối chưa được khnà một chúng đại dương mình toàn dưới ca na lư sâu đã ruộng đầm tôn bị trộn này dương kết ha vô lưới mà đặt trộn này mình chẳng nghe ôi dương đăng tại mà giang quất đặt na đầm tôn cứ lùi chẳng hay nhất trong trong nghe gặp bom ôn ha bom ôn cùng kết trầm lùi nè cái sông cùng cất trầm lùi kia mà phê phía rồi này đàm tuân đề và phát sắp phía rồi tiết này đàm tuân cư mình men chỉ lùi đề nâng chân nhông trong ai bó phôn này vô lòng phi phát sắp phía rồi tiết đây mình men chỉ lùi hơi dừng chặt tục hay chỉ đàm tuân nâng cư chỉ ở vậy hơi hay là mấy bạn chỉ dừng vô viên mô bình chô nếu việc xăng nữa lại chân á chân nông nít nhung chân vậy thì ti muối và đam tuân đồng phong kê mỏ cứ mua là phân mà nút rồi còn đam tuân ngay mà nút dân nên tại đó của nông mà nút vì miền sóc của thiêm vì miền chấm này đắng vì miền bắt đi sáu vì miền tem có sáu vì miền phải nhá vì miền cái hào thà tập chất cầm lăng cai nông ca phử tính hơi ảo à, nắng à vậy để xem riêng rộp mấy nhà nó cứ chuyện đau tuần muối đại dương prao prạc thấy ọt chi gây tế ọt bạch bóng ca prạc tế ọt bạch bóng rùm luôn thế thấy dương vô một prao căn là nhấp nhóp prao căn một lắm riêng căn đặc lắm ọt bóng đám ọt bóng ca hơi riêng căn đặc lắm ấy đôi chuyện hôm nay dương tha ở đây chấm nét ọt miên cái đi hao cả đau cắt á, phải chờ ăn tiếng á, chân nhôm xong ở vô thả nắng cứ chỉ đầm tuần, dương mưa nâu xả rồi đầm rình, và tê chắp đau máu biểu không nhân và tê na đầy chắp đau móc cao móc rách miên để và tê na cái đó chắp đau móc pro đôi tay và tê dương chưa, nè, phần hai là với ban chia cái khai tê chụp tê mà hàm nai trung mục tầng ốc nhưng phần này dương nè tôi tê được cách dương vậy thầm hàm nai chỉ được cách chậm, chân này nè nè bà cai nó khi mà rùm cái nia thần chân dương ở ngay xã hạ kia ô thì họ thà dương rô si mục là bò đôi nia chậm chứ mấy cái dương mình prom thà dương mà rùm nia phơi ca chỉ mùi nia máu dương vô
mặt tập tiếp chùm nách năng tiếp của sau năng chùm nô hỏi ca phơ mà này ấy nhưng mà luôn cái bàn phi bảy nhẹ máu hơi dừng bay chạy ca nghe nhiệt phơ tận thế nhé dừng phơ oi chả hạ kia bao nhiêu nước ca cung cơ ca đắc ngon nước kia đắc ngon này thế nè và là hôm nay dừng dừng miên tầm lo thay cả cana rô xin châu cái này bị bay bạn bạn nhưng mình trong châu cái này đi dừng trong nơi mà này ấy miền này tha dừng châu cái này khai bay bạn sống chất nơi mà này ấy bay sao toàn đấy bao hôm này gặp ông sáp bây giờ thì bí nè sốc chết đâu mà này anh bên đây dân đâu mà này anh cứ bên đây thao việc bay hơi sai chạy bố bị ăn đâu mỗi kia hơi sai chạy nên nè chân sốc chất bay sáp phần tay ở từ châu hơi bay của mình đi dân trâu để hiên bật thôi rung cái này vơ ca dục dục hai dân đăng thay chầm non chất mà nó khóc cái này tiếp của sao mà nó khóc cái này bánh nha mà nó khóc cái này ca cất bằng mà nó khóc cái này tôi dọc phép khó khăn em áo hơi dọc phép khó khăn em áo đầm bây ở phương căn tà lộ và xa lãng thằng chất của nước nâng thang ca hay nâng sự cầm một việc chẳng dương nâng ở phá phá phép anh chị bởi dâu chăng á ấy ní cứ chỉ ở đây để chăm phơ nâng nông ẩm lông và may Covid nâng cứ chăm phơ rừng nâng khăn bèn tèn dương phơ tới dương tù ban khó trở hãy chăm phơ chạy mà nói tiết à ní cứ chỉ đau tôn mối đây ớt ớt cam bạch chay ký ớt tròn ra ký ớt cam bạch lùm lúc đám ớt niên ca prạng nè, vụ ăn miên này thở bong ở cái đề, tí, riêng đam tuân môi chết đây sầm khăn, cứ tụm nẹt tụm nón độc nông sùng cùng, à, dương mà nẹt ấy, cái cascol mà nuốt miên tụm nón, miên nẹt khác nó cứ tha rosi cất tập rosi để, ascol kia nó ascol kia, thế nhé, vấn đề mà dân chỉ dương từ chậm bay cu máu, dương ascol nẹt ní khác, ascol nẹt nuốt lại, thế nhé, nè. Chẳng à tầm nghe tầm nông đầy dương miên nó không xung cung nó cứ chỉ tìm xa mình nhận bà tầm nghe tầm nông nó không xung cung nó cứ chỉ tìm xa về khá dương ọt xóa khi ọt tình dương thì còn đầu tiên dương tờ rô mùi nẹ xóa bàn kì tình dương chẳng à ọt bà ma tha sự thiê ví xóa là nhóm trạp chẳng trong thua tầm nghe tầm nông một nhóm ọt của bạn bàn ọt mà bị thi co bị thi ca rồi ni tiết đầy ọt đại soạn nhóm á, tê mà đo nhóm mà đo, cứ tha miết là đo theo ớt rồi thì mình đang tha coi tầm nay ớt, mình đang tha coi phổm dây mùi dương ớt, mình đang tha phổm coi tầm tuôn tầm kia ớt, thế nhá. Bao phiên thế biết đăng ngay đăng thắng cặp bất ớt của bà đây vừa cũng cả dây đấu tha coi miền biển coi chua dương này, thế nhá. Chẳng là anh đang chưa mua được thôn mùi tiền, thế nhá, mua được thôn mùi tiền. Mà là hai ba chuyện đâu không nông ca đồ xí thì tha. Tầm nẹ tầm nón cứ chỉ trọc tầm bạc nè, tầm nẹ tầm nón cứ chỉ trọc tầm bạc thấy khi ao dương co sang tầm nẹ tầm nón nè, tập vấn đề trong trong mình chạm ra bom ôn tiết tha tầm nẹ tầm nón đại dương co sang lấy xôm ao co sang rồi còn phơi tầm nẹ tầm nón nè đấy là việc phải to tầm nâng sự cam mà phía bài chi cam bao dương nè và rosi khi lộ thằng nằm liếp tập thơ tầm nẹ tầm nón là o chẳng vui tầm nẹ lộ xa ấy thì đâu đi rồi còn tầm nẹ tầm nông cho mùi nàng nẹ toàn bao lấy ốc râu thì bờ rô xì mùi thân nam liếp tầm nẹ tầm nông mùi nẹ lụa cương tầm nông nè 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 xong ở tia lụa còn chẳng nè nè rồi còn tầm nẹ tầm nông mùi chiêm tầm nông này chẳng tử nè tầm nẹ tầm nông mùi ăn thì nhơ chẳng tử tầm nẹ tầm nông cho mùi nàng ăn thì tách chẳng ta bắt chả co chẳng tử thế nhé nè nè tầm nẹ tầm nông nâng cứ đi chuyện trọc đi chuyện tìm xa mùi đại dương ọt chai lùi tế còn là dân phao phát bình bởi lý lôi cạm mà nó mà cao kê phao dương mà nó kê phao dương này mà nó dân phao kê mà nó kê phao dương còn đấy à nắng việc khai cho chị tìm ta bảo trường thấy nơi phê để dân miên này chi phải cắm miên là bong nát đã phẹo con thì mỗi nơi bị say nắng dân ai lục bà thế nhé à nắng tì phì thì bấy nhóm dây phì rương tầm nhẹ tầm nôn môi tiết dây phì rương là mua lực phân môi tiết cái hào thá cái hào thá trọp rừng nhóm dây thá trọp rừng chẳng cho ủa chôn cao dân đâu mà này anh mà nẹt nó miên cồn khleang môi tơ mà nẹt nó chua khleang cái tai miên mà sân nhớ nhé bà cái nhé nẹt khla miên mà sân tai ọt miên khleang luôn ai nhỉ bảo tên nẹt khla nó miên khleang luôn ai để ọt miên mà sân này thế nhé tai mà sân chỉ pi nâng một chục khne về nhé thì bị khleang có miên mà sân có miên đâu ấy nẹt miên mà sân ọt trăm hai chua khleang cái thế đó là miền khá lẽ ngọt trăm bạch tổ tinh là dần đấy
có vấn đề dương đó là bây dương ăn chuột kia miền đây thằng đại miền khai láng đại miền tì tăng đang ngồi lôi là bán tinh mà tinh đi mình chăng này đó là bây này đại ăn miền tì tăng thắng ai miền mà tinh là lâu lớn từ chưa đã ăn tinh mà cái lái tới mà cái lái ăn tinh mà cái lái tới mà cái lái ăn trong chuột kia vẫn bảo ăn miền đôi tinh đây thưa khai láng thưa ông chạy thưa kia thưa nhỏ thế bây giờ thì dương rung cái máu dương ban chẳng tỷ ok mà ban chẳng tỷ nó miền đây là ban trộm chẳng tỷ nó phần là công lịch đó à tí muối nữa dương ban phun thêm này chia sẻ mặt tiệp chia chấm này đăng chia bình nha chia tiệp của tỏ tí tí dương ban phun thêm ban mua được phun chia tầm nhẹ tầm nó hay năng tí bấy ban là bấy à tiệp răng mòm nánh nặng à nhé à tiệp răng mòm nặng cả trộm nặng cái nhé bà trộm nặng chả con lỗ cái điều chả là sao tập bay bơi dương ở miền clay mình tên chả chi anosan rồi chả cái đồng lệ trong cái chả chun lỗ cái điều pi tê ti chả style mình tên chả chả lỗ cổ chả pi tê ti bong bốn thì ông từng khai vào trong cái đôi mình tại mà đón thấy bạn xong cũng từng khai vào trong cái đôi mình tại mà đón từ xong ở bong bốn cất lơ tỉ lùi nó không cả vừa chìm cắm á dương rốt xí đầm bầy mình phân tay ca bất nơi phê thì dương vô lui mà đạn nâng múc dương hổ xí ạt ca tê và dương hổ xí ạt ca đây cất đầy lên thì lùi miền này thằng cất thăm ở nung ná đầy dương an vô chỉ đại cù dương cất thăm tầm nẹ tầm nông ná đầy nôm ở dương miền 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 chùm nành ca rút rung ná đầy nôm ở dương miền ca ca ơn trọc căn tài tràn chẳng á và căn tài tràn chẳng dương trâu mơ là ổ năng và dương trâu mơ là thấy bông nơ pe để dương mơ luôn lê đó là ông nắng thấy dương phơ ban mà dương đằng thao ô cả bật lưới mình bị bạ rô đôi dương cất tham gia bị bạ thế nâng này dương đằng quy cất của bạ thấy dương ắt rôm phơ à cái ca ông nắng cứ thấy dương đằng của bạ mà chỉ bất rô lâu đời thôi chứ thấy dương đâu tập của bạ tập mà nè ai như thế mà tru xa dương nâng cả bật dương còn là từ chu mà nè tiền tới cả bật miền đồng ngọc sài thu suy đây dương ắt rôm cất nên hành chân thì biết đòi ở sai được pin và liếc nhưng xong chun được bật tăng cho mà hay có xong bật kem po hay năng chun po bom ôn đấy ở của dân tiêm tròn năm đấy hành chân tầm rạp nè đại sa sơn cứ thà Merry Christmas mà đại người đi hay Noel và thay tầm rạp và đại mình đúc tu tới thà xong đại xuống sẽ đi năm mấy đại năng chôn mà đó và thay sầm rạp chung luôn chia cầm của chia có đôi chia tiền lẻ nộp nông sốc nâng cao sốc cứ thả xong rồi chun po ở những bàn phòng hot nơi bị mắc covid đọc cũng buồn đấy chẳng ở khnien nộp nông tiền đọc lấy hàng mốc chỉ vật là bọc dương chẳng chỉ vật đọc luôn nâng chỉ vật chỉ cầm nâng miếng cà và xả lan nộp tiền đọc lấy và xong rồi